Ити ырыаҕа биһи бары улааппыт, бары бу ыллаан таһан кэлбит дьоннорбут. Онон Анна Барашкова ити ырыатын бу Анна Анна Бурнашова. Анна Бурнашова ырыата. Анна Бурнашова. Бурнашова Ону Анна Ивановна үтүө баатык ровно кини курдук майгыннаттан ыллаатыҥ дии. Итини оттон араастаан ыллылар. Эстраднай оркестрга оонньуур буолхуна арый тэтимнээхтик хамсатан, имсэтэн ыллылар. Ону мин я бүгүҥҥү туохха кыратык араас форматын туттубутуҥ эбитэ буоллар. Үчүгэйдик наар биир халыпка буоллаҕына туохха киирэн хаалар. Куолаһыҥ үчүгэй бай тембрдааххын низкай туохтаах. Ону туһаныаххын наада. Дьоҥҥо сонуннук иһиллэ сатыаххын наада. Тугу эрэ атыннык оҥорор. Оччоҕо дьон ылынар. Наар биир үтүктэр буолахана туохтаах. Дьонно эйиэхэ мин баҕарабын ыллыыры бу ырыа хаһан да кырдьыбат. Сөп, наһаа үчүгэй. Чотун Мэҥэ Хаҥаластар хайаан даҕаны Анна Федорова куустаабыт буолуохтаах дии саныыбыт. Онон биһиги Анна Ивановнаҕа баһаалыста диэри ытыс дохсун тыынан бу сибэкки дьөрбөтүн бэлэхтиэххэйиҥ. Уонна диэри биһиги биэрии кэнниттэн дьэ билиэхпит кини бу кастины ааһар эбит дуу, суох эбит дуу диэн. Сөп оттон доҕоттор, биһиги партнербут буолар Аргыс кредитнэй Аргыс кредит кредитнэй потребительскай кооператив Саха сирин олохтоохторугар анаан барыстаах суобуйалаах харчы уурунар уонна мунньар программалар баалларын туһунан иһитиннэрэр. Сөп харчы мунньан улахан сыалгытын ситиэххитин баҕарар буоллаххына, Аргыс кредит офистарыгар тиийэн билсиҥ. Аргыс кредит биһиги сүрүн спонсорбыт. Сөп дьэрэ. Оттон ити билинии генерини истэн барабыт бары хайдара кырдьык көрөбүн эһэрэйгэ хараха хайдах курдук сырдаабытын, хараххыт хайдах курдук умайарын уоналтан сирэйгититтэн мичээр түспэтин. Онон өссө төгүл бу маннык үйэлээх ырыаларга биһи таһынан биэриэххэйиҥ. Сөп билигин бэһис нүөмэринэн биһиэхэ дьэ гитара нарын олох тыаһын истиэхпит, гитара тыаһыгар уйдарыахпыт, онон биһиэхэ ыллаан иһитиннэриэҕэ. Бүлүү тыымпытыттан, ата бары билэрбит курдук тыымпы ырыаһыттарынан наһаа биллэр. Сахабыт сиратыгар төһөлөөх элбэх тыымпыттан төрүттээх ырыаһыттар баалларый? Сэргэ Федор Васильевич Егоров «Оҕо сааһым ахтылҕана» диэн ырыа. Көрсүҥ! Ардах анныгар атах сыгынньах хааман иһэр кэрэтиэн Чалбах устун үөр-көтө сүүрэн аһарастыгын Ойон тахсар таммахтарым мөһүрэннэн оонньуулар Дьиэбэр кэлэн ийэм көрсөн эмиэ мөҕөн айманар. Оҕо саас, оҕо саас, эн миигиттэн тэйимэ, бу дьоллоох кэрэ саас ааһан хаалыма. Сайылыкпар тиийэн кэлэн доҕотторбун көрсөммүн Сөтүөлэри сөрүүн ууга үөрэ сүүрэн киирэбин Соруллубут үлэм хаалан буруйдаахтыы сананным Аппын мииннэн ынах үүрэн эмиэ үөрэн ыллаатым Оҕо саас, оҕо саас, эн миигиттэн тэйимэ, бу дьоллоох кэрэ саас ааһан хаалыма. Оҕо сааһым кэрэ кэмин ырыатынан ыллаатым, эһиэхэ бу бэлэхтэри кэһиитинэн аҕаллым. Уол оҕону буруйдаман чалбах устун сүүрэрин Бэҕит эмиэ ааһан эрэ бэрт кыраттан үөрэргит. Оҕо саас, оҕо саас, эн миигиттэн тэйимэ, бу дьоллоох кэрэ саас ааһан хаалыма, ааһан хаалыма. Федор Егоров толоруутугар оҕо сааһым ахтылҕана диэн авторскай ырыаны иһиттибит. Доҕоттор наһаа үөрүө, уонна хайдар бары оҕо ааспытын санаан ыллыбыт чахчы даҕаны хас биирдиибитигэр олохпутугар саамай күндү кэм оҕо саас буолар. Онон диэри баһаалыста Айаал Сильверсан. Федор Васильевич бу ырыаны бэйэм суруйбутум биллэр. Олох атыннык киһи ааптар киһи атыннык биэрэр бэйэтин ырыатын. Эн ис туругун кэпсээн биһиэхэ тириэттиҥ дии саныыбын манна. Итини артыстар да сорох артыстар сатаабаттар итини. Мин бардым өйдүү олордум уонна харахпар ону көрө олордум. Ити очень дорогого стоит нучалыйтахха. Ото инне Вера Никифорова туга тиэйите? Пожалуйста. Инне баһаалыста Вера аха. Отон үчүгэй баары вообще ис хоһооно үөдүн ис хоһооно уонна былаана туох темпата эмиэ үчүгэй баайы киһи хайдах баарар фонограммаҕа да ыллыан сөп быһыылаах диэхпин баҕарабын. Үчүгэй ырыа. Дьонуттан биһиги дьүүллүү сүөбүт наһаа үчүгэйдик сыаналаата. Федор Васильевич, онтон эйигин дьэ бу кыһыл ыллыгынан наһаа үчүгэйдик атаарабыт. Бүлүүлэр көрөн ола үөрбүт буолтаахта дии саныыбыт. Дьэрэ салгыы алтыс.